Nus vein atgnamein mo che quellas scatlas van en china. Quei che schabegia leu exact savein nus è un bo. Nus vein propi mo l'adressa ed il liug che nus aschein nus inaga ir cun buna speronza. Quai ha il Dicziunari Rumantsch Grischun entochen uss. E quai il Dicziunari Rumantsch Grischun online dad uss naven. Per far il pass dil cudisch vi al computer hai duvrau la china. Wo ch'jeu sai ei, ei che dunnas che scrivan giu. Lu vesi jeu che secretarias che sesen entir di vid il computer, tipeschan giu texts, bia auter mein oh, forse jeu vesen in liug piuttost pign, relativ sempel, forse un pau naven da dallas metropolas ni dalla gronda truscha ch'ins enconuscha dals marcaus chines. En la zona industriala a Cuera ha il viadi entschiet. Cheu ha il Dicziunari Rumantsch Grischun numnaus DRG da casa. Beinvegni. Il DRG rimna tut ils plaids romontschs ch'ei dat, da tut ils idioms e dialects da da tochen Z. Il resultat, in immens dicziunari. Diesch persunas lavuran pil DRG. Las duas secretarias, ils documentalists e la bibliotecara e tschun redacturs e redacturas. Quai ch'jeu ha il cor dil Dicziunari Rumantsch Grischun. Quai che para a prima vesta ina collecziun da scatlas da calzers ei la materia prima dil DRG. La collecziun da tut ils plaids romontschs che vegnan elavurai scientificamein. L'istoria dil Dicziunari Rumantsch Grischun entscheiva la fin dil genivavel tschentaner. Cumenzà ha tut avant circa 150 onns cun el, Gion Antoni Bühler da Domat, scolast, redactur e scriptur. Bühler è in grond fan dal rumantsch ed in um cun visiuns. Ina visiun: crear in dicziunari che cuntegna e declera tut ils pleds rumantschs da mintga idiom. Per realisar sia visiun fundescha el il 1885 la Societad Retoromantscha. Robert de Planta è l'emprim che cumenza a rimnar pleds e locuziuns rumantschas. El fa in questiunari cun passa 10.000 dumondas e trametta quellas ora en las regiuns rumantschas. Ses gidanters èn scolasts, plevons, politichers e funcziunaris. Per quels emprims pass dal project datti 2500 francs da la Confederaziun, 1500 dal chantun. Ils onns 1906 enfin 1920 vegn repartì in segund questiunari. Quel vegn emplenì dad umens e dunnas. La summa da tut quels pleds sa platscha en las stgatlas da la gronda cartoteca, oz en quai passa milli stgatlas. Meis prüm pass da lavur es gnir per la prosma s-chacla. Quella piglia pro mai ün büro e guard lura che pleds nouvs cha n'ha e co cha poss far mia analisa. Uossa pigl our ün'jada il prüm pled da quista s-chacla. Uossa vegna tras ün'jada tuot quist plic e guard insomma che cha quai es la mitraglia. Lura gügl prüm ün'jada kleine Eisen oder Bleistücke zum Verschiessen. Nu sai amo adüna gnün indret che chi'd es, guard inavant e chat quia del dicziunari chi'd es Maschinengewehr, uschè cha eu n'ha üna sort schluppet. Mitraglia ha in plaid cun paucs cedels. Il plaid culs biars cedels ha il verb metter. Tschun scatlas empleneschan ses cedels. Co prüm da tuot guarda la basa del pled, vuol dir eu guard schi'd es ün substantiv o schi'd es ün verb e controll sch'el pled exista in tuot la Rumantschia o be in tscherts idioms. Quist es uossa meis tschè da l'artichel. Eu n'ha quia la mitraglia, que es il lemma, voul dir meis chavazzin. Lura n'ha quia la fonetica, qui n'haja Wörterbuch. Quest es sco nos tschè da l'artichel. El è l'antecessur dad Annetta Zini. Florian Melcher da S-chanf, l'emprim redactur dal DRG. 1914 surprenda Chasper Pult da Sent sia lavur. Il proxim è Andrea Schorta da Zernez, i suondan ils chauredacturs Alexi Decurtins da Trun, Felix Giger da Surrein e Carli Tomaschett da Trun. En ils proxims pass elavurescha Anita Zini il diever e las muntadas dil plaid. In exempel en connex culla muntada. Alch chi para a mai amo interessant, la canera. Vuol dir differentas caneras che la mitraglia po far. Eu n'ha chattà püs citats da la canera culla mitraglia e duas sun our da la rumur dal flüm da Per e quels am para fich interessant e per pudair introdüer quels in meis artichel vegn segnada pel cudesch. Qui es mia mitraglia. E n'ha dalla fortezza Clocca la mitraglia. Pro quist cudesch n'esa güsta trais paginas plü tard amo gnada üna mitraglia. Quia il sfrattomöz da mitraglias e chanuns promouva l'atmosfera. Davo passa ir quia sün Vorschau e uschea guarda lura ora aint l'artichel cur ch'el es fini. Dal 1939 èsi uschè lunsch. L'emprim carnet che descriva ils pleds da da fin ademplat cumpara. Set onns pli tard cumpara l'emprim tom cun tut ils pleds ch'entschaivan cun A. Oz, tschient onns pli tard, existan 13 toms da da fin Michael. Ils emprims redacturs scrivan lur artichels cun rispli. La secretaria scriva giu els cun la maschina, stampà vegnan ina stampa da plum e quai enfin dal 1991. In onn pli tard sa tschentan ils emprims computers en il DRG ed uss, il 2018, il proxim pass, la versiun online dal Dicziunari Rumantsch Grischun è qua. Per il team in di da festa. Sun schon fast gut selventer, also sche ti chi vess detg avon mo in onn che jeu vesi effectiv co quei tier che vegn scret giu, sche vesi jeu buca cartiu ei. Jeu sun tscheivi ti che fas quei tier selventer. Yeah. Dapi il 2015 vegnan ils artechels elavurai digitalmein e vegnan aschia integrai directamein en la versiun online dil DRG. Dils emprims tredisch toms dat denton mo ils cudischs stampai. Ils redacturs scrivevan tut a maun. Ed ils artechels vegnevan tschentai cun plum. Per ver ina versiun digitala da quels toms datti duas pussaivladads: far in scan ni scriver giu els. Il cauredactur dil DRG ei sedecidius per la secunda varianta: scriver giu. Nus vein duvrau per quei project ensemen culla Universitad da Trier. A lezza lavur ensemen cun ina gruppa en China. Quei ha semussau pel pli favoreivel, el pli spert ad è culla pli gronda exactadad. Els chinesi han in bia pli scolau che nus, quels vesen fetg bein las differenzas dal singul bustab. Per exempel en texts vegls, per exempel in scanner modern ha stedi bregia da differenziar quels S ch'ins scriva d'aul, differenziar quels S ad F, perché dà mo in pign strich sco differenza. Quei ves'ins scanner ell'Europa buc, en China ves'ins quei ed ei Quei ei claramein ch'els fan pli paucs sbagls, ni ni pli scolau che nus schon tras lur scartira che ei ina sort malez, ni comparau con la nossa. Nus vein en quest senn bugiu scrupels, perquei che nus vein sco detg luvrau cun l'Universitad da Trier, cun glieud che nus enconuschin, cun glieud dapi onns, cun glieud che nus vein absoluta fidonza. Vein in quei mument, sch'els dian che las condiziuns ein en uorden, sche fidein nus era quella glieud. A Nanjing secatta l'agentura da digitalisaziun. Nanjing ei 35 kilometers el vest da Shanghai, in marcau cun 8,3 milliuns habitonts, quai tons sco l'entira Svizra. Ursin Lutz ei responsabels pil project dalla digitalisaziun ed ha perquei la lezia da dir mirar nua e co ch'il DRG vegn digitalisaus. Also che che nus sappien spichar che sco els büros che nus enconuschin a casa ad è co che nus vein viu che nus kein chine tots han adina in jacca en dad en oder wird die propi freit per moment. Sche idea che che schon che quellas dunnas sind paketadas en un pau cun vons forse wo jetzt vegn ad esser grev da da scrivere la tastatura, aber je pel pel rest che io chi sei propi ina stiva caulda. Hello, Mr. Singh. Nice to meet you. Nice to meet you. Please, welcome to our studio. Excited? Oh, very, yes. Wow, I noticed that. So it's oh, oh. Oh, 7 already. Yes. Great. Yes. That's the biggest one. Just now she has a doubt about the symbol of the word. Check it Yeah. later, sure. Yeah, yes. 刚才哪一个单词有问题的？ This one. Yeah. The 6, the 6 9. Yes. Yes. It's a dash and 2 dots. Okay, okay. 2点加一横，2点加一横。Yes. Sil monitur seniester han ellas in scan dil DRG. Sil dretg, il blau, cumpara quai ch'ellas scrivan. Pil senn special sil DRG drovan ellas varga 80 differents codes ch'ellas han memorisau. Las spertas dad ellas fan dapli che 35 fridas per minuta. Ins metta gie avon che quellas scrivan spert e fetg exact. Ussa da veser avon ins quei tempo, il tun dellas tastas che van in contin, allura da veser quei quei DRG che nus vein produciu sur decennis vegn cheu manizaus en quels computers, also quei ei propi surprendent, propi ina pintga miracla. Tut ils 13 cudischs vegnan screts giu duas gadas. Duas gadas per cumparegliar ed aschia anflar eventuals sbagls. Garantiu vegn la fin finala in'exactadad da 99,97%. Apropos sbagls, igl ei cumprovau ch'ins fa damein sbagls da scriver giu in lungatg ch'ins sa buc. I brought some presents for you from Switzerland. I tried to find typical stuff. This one is special for you. Oh, thank you. I don't know. Oh. So I guess it's very famous in Asia. He's Oh, in almost Asia. the same name like me. With you. I thought that it was your pictures. Ah, no, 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 no. Because when I see Wu I see. Xing. Well, I'm not so famous. Thank you, thank you. 他在给你礼物，你就你双手接接一下，你要谢谢，讲讲谢谢。哎，好吃对对，可以分给他们吃一吃。嗯。Yeah, it's peanut there. Peanut in this one. No, it's walnut, the Oh. big nuts. Yes, yes. And, Very and good. a lot of sugar, Oh, butter, sugar. very sweet, yes. Yes, yes. It's very good. Thank you. I have never heard of before this language before. This is the first time I know this language exists. And I thought that Swiss people speak German. Speak German. I don't know you have your official language. Duront lur pausa de miezdi restan las datatipistas el studio. Il local ei bein scaldaus. Tuttina han las biaras en lur mantels. En China ei quei normal ils dis d'unviern. Sche nus vessen stuiu scriver giu sez quei, sche fossi per ina iu memma ditg, e per l'autra creu che suenter in pèr tomas vessen ins giu tocca las ureglias, e sch'ins vess vuliu propi organisar che en Svizra ni ell'Europa, sche crei jeu ch'i fuss tut simplamain buc pagabel. Las datatipistas lavuran otg uras a di. Ellas gudognan dapli che la paga minimala perscretta dalla lescha. Quei seigi ina buna paga per persunas senza ina scolaziun specifica, sincerescha la manadra. La datatipista Xinhua Ge viva buc lunsch naven dil studio ed ei promta da mussar sia habitaziun. 啊，这个就是我家。哎，就开这个没关系。这个是小孩的。 En treis vivan els cheu. Siu um, ch'ei survigilada d'in parcadi e la feglia da diesch onns. Per relaziuns chinesas ei lur habitaziun gronda. 就是我们的主卧室，然后这是我们结婚时候照的照片。然后我跟我老公已经结婚十几年了，嗯，我家爱人人是挺好的，也没有什么不好的。然后其实这个工作对于我们来讲，有小孩的还是蛮自由的，蛮好的，因为他时间上面他就是到点我们就能下班，然后也没有工作压力，然后可以顾及到家，照顾到小孩。 Alla fin muossa la feglia aunc il pli cumplicau segn da lur scartira, il segn per pasta. Per digitalisar il DRG han ellas duvrau en tut genif meins. L'agentura exista dapi vegn onns ed ha gia digitalisau bia ovras scientificas dall'Europa. Denter auter ils 32 toms dil grond vocabulari tudestg dils frars Grimm. We find the composing and printing of the dictionary is difficult to input, such as here. We have some code for So we'll this do one this. and for this one. Yes. Oh, okay. And this one is very, very complex. Really? Blacks and small space and small capital And and bigger. And the beginning of a paragraph. So we should have. So you put all of this information Yes, in yes, here. Yes, so we should put four codes here. Oh. Four to five codes for only these letters. Only but, and how is it made on the computer? Is there some special We have keys some, to? We have some cookies I for see. these codes. But generally they have it. In your hand, in their hand. Yes. It's amazing. Oh, don't shoot it. DRG dictionary is more complex. The layout, the composing, the printing, they have different sizes of letters and very difficult symbols, many, many symbols. So that is special for DRG. 一个一，一个二，两个区。 Number one with a circle, and she said it only appears in the dictionary once. This only once in this dictionary. Because I have never seen it before. You've never seen it before. And this one was made a lot of years ago. So, but it's just a kind of the, how do you say? It's a optical, Optical. thing, so I can tell you how you can do it in order Oh, as an easier way. I guess we could just make a normal one with two brackets. Okay. Just very normal OK，他 round 说 brackets. 用一打两个括号就可以了。anavos en Europa. Trier sper la Mosel en tiara tudestga. Sil campus dall'universitad secatta l'institut che ei sespecialisaus da digitalisar ovras dallas scienzias humanas. Els han il contact culla China ed els elavureschan las datas tipadas a Nanjing. Ursin Lutz cun Stefan Büdenbender, il menader dil project a Trier. Els han da sclarir damondas e da sligiar problems dallas datas. Per laics tunan lur discussiuns chines. Stefan Büdenbender emprova tuttina da dar ina investa al material digitalisau. Das sind die Daten, die wir aus China bekommen. Die Kodierung setzt sich wie folgt zusammen. Jetzt an diesem Beispiel. P bedeutet Paragraph. Also am, hier markiert es erstmal alle Zeilen. Am Anfang einer Zeile mit einer Einrückung, die durch diese Unterstriche markiert werden, etwas findest, was größer gesetzt ist und was noch die Markierung für eine Sperrung hat, dann handelt es sich in diesem Fall um ein Lemma. Cun auters plaids, tut quels segns specials drovi per ch'il computer capeschi ch'ei setracta d'in lemma, dil cavazzin digl artechel, cheu il plaid giudizi. Cun quellas reglas sa il computer reproducir igl artechel sco el ei screts el cudisch. Das ist unser Endprodukt. Sie werden es wahrscheinlich den ursprünglichen Text kaum noch wiedererkennen, beziehungsweise es wird schwierig, überhaupt Text zu finden. Tatsächlich ist unser Lemma jetzt hier. Und hier sieht man schon, es gibt verschiedene Typen von Lemmata. Das Hauptlemma ist in seiner engadinischen Schreibweise angesetzt. Es gibt noch eine zweite Form, Surselvisch, und die weicht halt ab in ihrer Schreibweisung. Das hier wäre jetzt die zweite Version. Das ist die Surselvische. Die ist deshalb als Sublemma gekennzeichnet. Suenter sis onns eisi schi lunsch. La versiun DRG online ei cheu. Cuosts duece melli. In in mument historic en quels varga tschien onns chi dat il DRG. Ils cudischs sto ins cumprar ed ad encurir eisi cun plaids valladers. La versiun online ei gratuita e bia pli sempel d'encurir. Sch'jeu vi ussa encurir igl artechel sur dalla casa, sche scriv jeu igl idiom ni schizun la varianta regiunala che sun disaus. Jeu sai far quei culla casa sursilvana ed anfla igl artechel. Jeu sai far quei exact tuttina bein sco Tuatschin che scriva la chiesa cun tg e cheu survegn jeu miu artechel ni enaven dal puter la chiesa cun ch. Il grond avantatg ei denton in auter. In grond plus ei veramein igl access sul tudestg. Also jeu sai sco in della liunga tudestga encurir per exempel sche encuira il plaid Frühstück, sche scrivi jeu cheu Frühstück, e survegn lu spert ina elecziun d'artechels, cheu vesin nus cunzun variantas dall'Engiadina, la cuschina, la culaziun. Ed interessant, jeu avon solver ei cheu, ed il solver ch'ins spichia sco sursilvan meun che secapescha, perché la redacziun ei per el bustab M. Vul dir, per Ursin Lutz e ses collegas dat aunc bia da far. Tuttina, il project dalla digitalisaziun resta in tierm marcant en l'istoria dil DRG ed era en l'istoria dil meinaproject. Jeu patratgel anavos sei segir el tun che quellas tastaturas fagevan, quellas dunnas scrivevan giu al DRG e da veser suenter a miez China els toms dal DRG sils pols e dunnas che scrivan giu ca texts surmirans, citats da Bifrun scrivan. Also quella impressiun che resta. Ja, also propi bial che in quel moment.